Wel, mae'r darlleniad bore yma yn dod o lyfr cyntaf Samuel. Ni'n parhau yn ein cyfres ni yn llyfr cyntaf Samuel ac yn ni'n darllen heddiw y 12fed benod. Os ys gennych chi Beibl, trwch ati. Bydd y darlleniad ar y sgrin, mae'n dda bod gennym ni Beibl o'n blaen ni am bod ni'n dilyn yn y testun. Felly, llyfr cyntaf Samuel, penod 12. Dywedodd Samuel wrth holl Israel, edrychwch, rwyf wedi gwrando ar bopeth a ddywedasoch wrthyf, a gosod brenin arnoch. Yn awr, dyma'r brenin fydd yn eich arwain. Rwyf i'n hen a phenwyn, ac y mae fy meibion gyda chwi. Bym yn eich arwain, o'm ieuenctid hyd heddiw. Dyma fi, tystiwch yn ferbyn ger bron yr arglwydd a'i eneiniog, a gymerais i'ch unrhyw un, a gymerais asyn unrhyw un, a dwyllais rhywun, a wrthrymais rhywun, a dderbyniais gildwrn oddi wrth rhywun i gaif y llygaid, dewch a thystiolaeth ac fe'i rhoddaf yn ôl. Ond dywedasant, nid wyt ti wedi'n twyllo na'n gorthrymu, nac wedi cymryd dim gan neb. Yna dywedodd wrthynt, mae'r arglwydd yn dist yn eich erbyn heddiw, a'i eneiniog hefyd, na chawsoch un dim yn fy meddiant. Ydyw, y mae'n dist, medda'r bobl. Dywedodd Samuel, y tist yw yr arglwydd, a gododd Moses ac Aaron, ac o ddygodd ein hynafiaid i fyny o wlad yr Aifft. Felly, safwch mewn trefn mwyn i mi ymresymu â chwi ger bron yr arglwydd, ynglyn â'r holl weithredoedd a chibol a wnaeth yr arglwydd drosoch chwi a'ch hynafiaid. Wedi Jacob ddod i lawr i'r Aifft, gweiddodd eich hynafiaid ar yr arglwydd. Anfonodd yntau Moses ac Aaron, a deithant hwy a chynafiaid allan o'r Aifft a'i rhoi i fyw yn y lle hwn. Ond, oherwydd iddynt anghofio'r arglwydd ei Duw, gwerthodd hwy i law Sisera, pennaeth byddin Hasor, ac i'r Philistiaid ac i frenin Moab, a by'r rhain yn rhyfela yn ei herbyn. Yna byddent weiddi ar yr arglwydd a dweud, yr ydym ar fai am i ni gefnu ar yr arglwydd ac addoli'r Balim, ar Astaroth, ond yn awr achub ni o law ein gelynion ac feth addolwn di. Anfonodd yr arglwydd Jerubal, Bedan, Jephthah a Samuel, a gwaredodd chwi o law y gelynion o'ch cwmpas a chawsoch fyw'n ddiogel. Ond, pan welsoch Nahas, brenin yr Amoniaid, yn dod yn eich erbyn, dywedasoch wrthyf, na, rhaid cael brenin i deyrnasu arnom, bod yr arglwydd eich Duw yn frenin arnoch. Yn awr, dyma'r brenin yr ydych wedi ei ddewis a gofyn amdano. Ydyw, mae'r arglwydd wedi rhoi brenin i chwi. Os byddwch yn ofni'r arglwydd ac yn ei addoli ef ac yn ufuddhau iddo heb wrth rhyfela yn erbyn ei yrchymyn, ac os byddwch chwi a'r brenin a asodir arnoch yn dilyn yr arglwydd eich Duw, popeth yn dda. Ond, os na wrandewch ar yr arglwydd, ond gwrthryfela yn erbyn ei orchymyn, yna bydd llaw yr arglwydd yn eich erbyn chwi a'ch brenin i'ch difa. Yn awr, safwch yma a gwelwch y peth mawr hwn y mae'r arglwydd yn ei wneud o flaen eich llygad. Onyd yw'n adeg y cynheuaf gwenydd, galwaf ar yr arglwydd i anfon taranau a glaw a chewch weld a gwybod eich bod wedi cyflawni trosedd mawr yng ngolwg yr arglwydd, drwy ofyn am frenin. Yna, galwodd Samuel ar yr arglwydd, ac anfonodd yr arglwydd daranau a glaw y diwrnod hwnnw, ac ofnodd yr holl bobl yr arglwydd a Samuel. Dywedodd yr holl bobl wrth Samuel, gwyddia ar yr arglwydd dy Dduw ar ein rhan, rhag i ni farw, oherwydd rydym wedi ychwanegu at ein holl bechodau y drwg hwn o geisio i ni frenin. Dywedodd Samuel wrth y bobl, peidiwch y gofni, eich i wneud yr holl drwg hwn, peidiwch a throi i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Addolwch yr arglwydd a holl galon, peidiwch a throi at wagedd ei lunod, na fedrant gynorthwyo na gwredu am mai gwagedd ydynt. Mwyn ei enw mawr, ni fydd yr arglwydd yn gwrthod ei bobl. Oherwydd y mae'r arglwydd yn dymuno'ch gwneud yn bobl iddo. A phell y bod i wrth ifinau bechu yn erbyn yr arglwydd drwy roi'r gorau i weddio drosoch a chyfforddi yn y ffordd da ac uniawn. Yn unig ofnwch yr arglwydd.
a gwasanaethwch ef mewn gwirionedd ac a'ch holl galon. Ystyriwch y pethau mawr a wnaeth drosoch, ond os parhewch i wneud drwg, ysgubu'r chwi a'ch brenin i ffwrdd. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen. Bore da. Bore da. Just checio bod chi dal yn effro. Mae'n gret cael dod i agor y gair unwaith eto. Dych chi wedi clywed y darlleniad. A just recap bach sydyn i ni te, le ni arni. Mae Samuel wedi cael ei roi mewn sefyllfa unigryw iawn fel arweinydd ar gyfer pobl Israel. Mae wedi cael ei roi yn farnwr ac yn broffwyd, os chi'n cofio. Mae e nawr wedi cyrraedd oedran. Fe sy'n dweud nid fi, mae e'n hen ac yn benwyn. Mae'n hen ac yn benwyn erbyn hyn. Mae hwnna'n dod mas yn y benod heddi. Mae wedi cael ei ddefnyddio mewn ffyrdd arbennig iawn. Mae Duw wedi siarad drwy Samuel. Mae Duw wedi bendithio drwy Samuel. Os chi'n cofio, ni wedi gweld snippets o hynny. Ond mae Samuel nawr yn cael braint arbennig. Araith olaf. Dyw pawb ddim yn cael cyfle i gael roi un araith olaf ar ddiwedd falle ei bywyd nhw, i allu dweud yr un peth yna. Ac o'n i'n meddwl i fi hun, dychmygwch nawr fod mewn sefyllfa lle chi'n cael llwyfan o flaen y bobl, chi wedi bod yn arwain neu'n caru bobl chi'n byw gyda nhw o ddydd i ddydd, ac yn cael un cyfle nawr, chi'n gwybod beth sydd i ddod, mae'ch bywyd chi falle ar fi'n dod i ben, a chi'n cael cyfle i ddweud un peth arall. Beth fyddech chi'n dweud? Beth fyddech chi'n dymuno rhannu gyda y bobl o'ch blaenau chi? Os byddwn ni yn y sefyllfa yna, tybed beth byddwn ni eisiau dweud, beth byddwn ni eisiau rhannu gyda y bobl yna? Ar un wedd, fi'n siŵr fod rhan o Samuel eisiau dweud, edrychwch ar y llanast chi wedi creu. Edrychwch ar y llanast sydd o'ch cwmpas chi. Na fe, chi wedi gofyn am frenin, chi wedi cael e. Gobeithio bod chi'n hapus y math yna o agwedd. Ond nid dyna sydd gyda ni o gwbl. Dim o gwbl gan Samuel. Dyw e ddim yn gymaint yn meddwl am ei hunan, ac mae e'n meddwl am yr arglwydd. A dyna'r peth pwysig yn y darn fan hyn. Os oes thema i gael ar gyfer bore yma, dyna yw e. Fel Samuel, cymerwch bob cyfle sydd gyda chi i bwyntio pobl at yr arglwydd. Cymerwch bob cyfle i bwyntio pobl at yr arglwydd. Mae yna ddwy adnod sydd yn allweddol i'r darn, byddwn ni'n dweud. Mae yna rhagor hefyd sydd yn help mawr i ni, ond yn enwedig adnod 22 a 24. Mwyn ei enw mawr, ni fydd yr arglwydd yn gwrthod ei bobl oherwydd y mae'r arglwydd yn dymuno'ch gwneud yn bobl iddo. Ac yna, adnod 24, yn unig ofnwch yr arglwydd. A gwasanaethwch ef mewn gwirionedd ac a'ch holl galon. Ystyriwch y pethau mawr a wnaeth drosoch. Cofiwch y ddwy adnod yna yn benodol. Ddawn ni nôl atyn nhw ar y diwedd. Dyna'r pinnacle, dyna lle mae araith Samuel fan hyn yn ein arwain ni atyn nhw mewn gwirionedd. Ond ni'n dechrau gyda'r pwynt cyntaf te. Mae Israel yn cael dechrau newydd, ond mae gyda nhw'r un hen broblem. Felly, os chi'n cofio, yn y penodau sy'n newydd fod, mae Saul wedi cael ei sefydlu'n frenin, ynddo. A oedd Israel nawr yn meddwl, na fe, ni'n superpower nawr, sneb yn mynd i allu'n stopo ni, sneb yn mynd i allu ddod ar ein traws ni fel cenedl. Dyn ni'n mynd i fod yn llwyddiannus ac yn llewyrchus, does dim byd yn mynd i'n stopo ni. Ond mae Samuel yn ei ddewrder, hyd yn oed yn ei henaint, a mae hwnna'n wers yn ei hunan i ni, eisiau i gweld nhw yn dod i weld y gwirionedd ac yn anrhydeddu Duw nid dynion. Chi'n gweld concern Samuel yw dal i fod yr un peth ers oedd e'n ifanc, gweld yr arglwydd yn cael ei anrhydeddu. A mae hwnna yn her i ni, nag yw e? Gweld pobl yn dod ac yn dyrchafu Crist ac yn gweld y Crist wrth iddo fe gael ei ddyrchafu. Wrth i ni fynd yn hun, fi'n credu mae'r tentasiwn, a mae e'n rhannol naturiol,
yw bod ni yn poeni llai a llai am beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni ac yn dechrau meddwl mwy a mwy am beth sy'n digwydd rhwng ni a Duw, oherwydd dyna yw ein dyfodol ni, cael bod yn y nefoedd gyda'r arglwydd. Ond beth sy'n taro rhywun fan hyn yw, yn lle bod Samuel yn dweud, wel dyna ni, not my problem ragor. Allai olchi fy nwylo, nid fi sy'n rheoli ragor. Dwi ddim yn broffwyd, mae'r brenin nawr wedi cael ei sefydlu, fe sydd in charge nawr. Na, dim o gwbl. Mae e dal â chonsern dros bobl Dduw ac enw Duw. Pobl Duw ac enw Duw. A mae hwnna yn her i ni, nag yw ac yn wers i ni wrth gwrs. Dim os pwy oedran i ni, dim os lle ni'n cyrraedd yn ein bywyd, ein concern ni yw gweld enw Crist yn cael ei ddyrchafu a gweld y bobl mae Duw yn cael ei, wedi ei dewis o'r dechrau yn cael ei amlygu ni wrth iddyn nhw ddod at Grist. Ac felly dyna'r her i ni. Wrth i ni feddwl am Samuel, mae e'n hyd yn oed yn ei oedran hen ar ei araith olaf, mae'n pregethu yr un neges. Mae e'n pwyntio at yr un gwaredwr. Dyw e ddim yn stopo. Pam? Oherwydd y mae'r arglwydd yn deilwng, a dyna yw ei unig gobaith nhw. Troi at Dduw. Fel nathon ni ganu, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Does dim gobaith arall. Ac felly ni'n cadw hwnna mewn cof wrth i ni fyw ein bywydau ni. A ddim yn anghofio hynny wrth i ni fynd yn hun. Gweddiwch, a byddwn ni byth yn cyrraedd lle ni'n gweud, nid ym mhroblem i yw hwnna. Ond yn hytrach, a byddwn ni wastad yn deall mai dyna'n concern ni. Nawr, wrth gwrs, mae gan Samuel rôl penodol yn dos e. Mae e'n broffwyd, mae'n arweinydd wedi cael ei ddewis i arwain pobl Israel. Ac felly'n sicr, mae yna fwy o gyfrifoldeb mewn un ystyr arno fe. Ond dyw hwnna ddim chwaith yn dweud bod dim cyfrifoldeb arno ni. I ni'n credu yng ngweinidogaeth yr holl saint. Ac felly ni'n credu bod ni wedi cael ein galw i hysbysu pwy yw Duw i ddyrchafu enw Iesu Grist. Allwn ni ddim osgoi neu cuddio ddi wrth ein cyfrifoldeb ni. Nawr te, yn ail, mae'n dechrau mewn gwirionedd cynnwys yr araith nawr. Beth sydd ganddo fe i ddweud? Lle mae'n dechrau? Wel, yn ddiddorol, mae'n dechrau gyda fe ei hunan. Mae'n dechrau trwy sôn am ei hygrededd, ei integrity fe. Chi'n gallu edrych ar y mywyd i mae Samuel yn dweud a gweld bod fi wedi bod yn anrhydeddus, bod fi wedi cadw fy ngair, bod fi wedi bod yn onest gyda chi. A beth mae'n neud fan hyn yw nid rili dod â sylw ato fe, ond dod â sylw at beth mae e'n mynd i ddweud. Felly beth mae'n dweud wrthyn ni yw, edrychwch ar y mywyd i, chi'n gwybod beth yw fy nghymhellion ni. Dwi ddim yn trial twyllo chi, dwi ddim yn trial manipuleiddio chi, dwi'n trial dweud y gwir wrthoch chi. Bob tro, dwi'n eich harwain chi at y gwir. Dwi eisiau'r gorau drostoch chi fel fy mhobol. Felly, please, beth mae ar fi'n dweud, please gwrandewch ar hwnna, oherwydd dych chi'n gwybod fy nghymhellion ni. A mae hwnna'n wers arall i ni nag yw e. Os i ni eisiau gwrandawiad, ac os i ni'n disgwyl fod pobl yn mynd i rando ac ymateb i'r hyn sydd ganddo ni i'w rannu gyda nhw, mae eisiau bod nhw'n gweld hygrededd, integrity sydd yn perthyn i ni. Ein bod ni'n bobl maen nhw'n gallu ymddiried ynddo. Bod ni ddim yn bobl anonest, bod ni ddim yn bobl sydd yn chwilio am elw i ni'n hunan, ond bod ni â chonsern go iawn dros y bobl a dros enw Duw. Pan ni'n edrych ar arweinwyr cyffredinol ym mhob sffïr bron o fywyd erbyn hyn, mae pobl yn cymryd yn ganiataol fod dim integrity yn perthyn iddyn nhw erbyn hyn bron. Hynny yw, mae yna ddisgwyliad bron bod rhaid iddyn nhw brofi bod yna integrity yn perthyn iddyn nhw. A mewn un ystyr, mae Samuel yn dweud, wel, dwi wedi dangos, mae gen i hawl i ddweud dros y mywyd i gyd. Dwi wedi gwneud beth i chi moyn, dwi wedi arwain fy mhobol a dwi wedi arwain chi at y gwir. Wel, yn ein tystiolaeth ni ydy ni'n bobl mae pobl yn gallu ymddiried ynddo. Ydy ni'n eirwyr, ydy ni'n bobl sydd a hygrededd yn perthyn i fi. Mae'n bwysig bod ni'n ystyried hynny. Ac yn sgil hynny, mae e'n arwain ni at adnod 7. Dyma mae'n dweud adnod 7. Felly safwch mewn trefn mwyn i mi ymresymu a chi ger bron yr arglwydd. Ynglŷn â'r holl weithredoedd a chibol a wnaeth yr arglwydd drosoch chi a'ch hynafiaid.
Chi'n gweld, yn sgil hynny i gyd, gan wybod bod fi â hygrededd, bod fi'n dweud y gwir, bod fi â chymhellion da, fi'n mynd i ymresymu gyda chi nawr. Fi'n mynd i ddadle gyda chi ac reslo gyda chi, er mwyn dod â chi i'r pwynt lle chi'n gweld y gwir am pwy yw Duw a sut dylech chi ymateb iddo fe. Chi'n gweld wedyn, mae'n gallu, gyda'i hygrededd, dod â nhw i bwynt lle mae'n gallu esbonio iddyn nhw y gwirionedd yma. Felly beth mae'n ei ddweud am Dduw ac amdani nhw. Yn gyntaf te, edrychwch ar adnodau 8 i 12 yn y darn. Dwi'n mynd i grynhoi nhw mewn gwirionedd, os dim gymaint o amser gyda ni fynd trwy benod i gyd. Ond beth mae Duw mae Samuel yn dweud fan hyn trwy Dduw yw, mae Duw wedi eich arwain chi o'r dechrau o Moses ac Aaron hyd at nawr. Ac ym mhob achlysur, pan i chi wedi ffindio'ch hunain mewn trwbl achos bod chi wedi mynd oddi wrth yr arglwydd, mae e wedi trigarhau a wedi anfon rhywun i ddod â chi yn ôl. Bob un tro mae wedi'ch achub chi. Heb os. Mae Duw wedi bod yn gariadlon, yn ffyddlon, yn drigarog tuag atoch chi. A sut ydych chi wedi ymateb, mae'n dweud? Sut ydych chi wedi ymateb? Wel, chi wedi troi yn ôl at eich bal, a'ch asteroths. Chi wastod wedi mynd off. Ac nawr i topo popeth off fel petai chi wedi gofyn am frenin. A mewn gwirionedd, pinnacle y darn yma yw adnod 12. Chi wedi mynnu brenin fod Duw yn frenin arnoch chi yn y lle cyntaf. Fod gyda chi y brenin gorau, chi dal wedi mynnu cael brenin arall. Ac mae Duw wedi rhoi brenin i chi, adnod 13. Ond yna, a mae hwn yn adnod pwysig, adnod 14. Dyma'r alwad cyntaf nawr. Os byddwch yn ofni'r arglwydd ac yn ei addoli ef ac yn ei fyddhau iddo, heb wrthryfela yn erbyn ei orchymyn, ac os byddwch chi a'r brenin a osodir arnoch yn dilyn yr arglwydd eich Duw, popeth yn dda. Beth mae'n dweud fan hyn yw, hyd yn oed gyda brenin, dim ond i chi gydnabod y brenin go iawn, a plygu i y brenin go iawn, yr arglwydd ei hun, bydde popeth yn iawn. Bydde popeth yn gret. Dim ond bod chi'n sylweddoli, mae fe yw yr un sy'n teyrnasu. Os byddwch yn ofni'r arglwydd ac yn ei addoli ef ac yn ei fyddhau heb wrthryfela, ac os byddwch chi a'r brenin, chi'n sylwi, a osodir arnoch yn dilyn yr arglwydd eich Dduw, bydde popeth yn gret. Hyfryd, os dim problem o gwbl. Ond, adnod 15, os na newch chi wasanaethu eich Duw eich hun, a'i addoli, bydd dim gobaith i chi nac i'r brenin. Ac felly, nid wir y broblem yw fod brenin gyda nhw. Y broblem yw rôl y brenin. A ydyn nhw'n gobeithio yn rhoi ei gobaith nhw i gyd yn y brenin. Neu ai'r arglwydd yw'r un sy'n teyrnasu. A ydyn nhw'n plygu gyda'r brenin ger bron yr arglwydd. Gobeithio bod ni'n gallu gweld y broblem fawr. Dyn nhw ddim yn pwyso ar yr arglwydd. Dyn nhw ddim yn ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd. A beth mae Samuel yn gwneud fan hyn yw mae eisiau dyrchafu'r arglwydd. Mae eisiau fod pobl yr arglwydd yn gweld mor dda, mor ffyddlon, mor drigarog mae'r arglwydd wedi bod. Mae wedi bod yn frenin perffaith ar eu cyfer nhw o'r dechrau. A fe yn dal i fod yw y brenin perffaith. Am y dyfodol, nes bod nhw'n ymhresynoldeb yr arglwydd hwnnw. A mae'n bwysig cofio, does na ddim brenin arall sy'n mynd i ddod yn agos at y brenin yna. Ydyn nhw'n mynd i droi, ydyn nhw'n mynd i obeithio yn yr arglwydd. A mae'r un cwestiwn i ni heddiw, ydyn ni'n mynd i obeithio yn yr arglwydd. Am hwy chi'n pwyso? Pwy yw yr un chi'n gobeithio ynddo? A i'r arglwydd yw e? Bob tro oedd problem yn codi yn Israel ar y pryd, bydde pobl Israel yn cael eu harwain yn ôl gan y barnwr yna, os chi'n cofio, yn adeg y barnwyr, a gan unrhyw broffwyd at yr arglwydd. Ond nawr yn sydyn, pan mae trwbl yn dod, nawr fod Saul yn frenin, un broblem sydd wedi codi yw yn hytrach neu bod nhw yn troi at yr arglwydd trwy y barnwr, maen nhw'n troi nawr at y brenin. A dyw hwnna ddim yn iawn wrth gwrs, oherwydd nid y brenin sydd ar ateb, ond Duw ei hun.
A dyna mae Samuel fan hyn eisiau pwyntio nhw ato. Dim ond Duw sydd ar ateb pan i ni'n gwyro. Mae eisiau dod yn ôl at yr arglwydd. Nid troi at Saul a gobeithio yn Saul. Nawr, mae agwedd Samuel fan hyn yn esiampl gret i ni. Beth yw prif gonsern Samuel fan hyn? Wel, fel o'n i'n dweud, fod y bobl yn addoli Crist ac yn cael golwg, addoli'r arglwydd ac yn cael golwg o'r arglwydd yn cael ei ddyrchafu. Mae eisiau pwyntio mas ffolineb ymddiried mewn dynion. A mae'n defnyddio hanes, mae'n defnyddio y gorffennol mwyn dangos iddyn nhw mor ffôl maen nhw'n bod ar hyn o bryd. Edrychwch sut mae Duw wedi gweithio yn Moses ag Aaron. Edrychwch sut mae wedi gweithio fan hyn a fan hyn a fan hyn. Yn yr un ffordd gallwn ni edrych yn ôl drwy hanes dynolryw ac edrych yn ôl gobeithio ar ein bywydau ni a dweud, wel, edrychwch sut mae Duw wedi darparu fan hyn, fan hyn, fan hyn. Edrychwch sut mae Duw, bod chi wedi gwyro, wedi dod eich yn ôl fan hyn, fan arall. Trwy'r cyfan, mae'r arglwydd wedi bod yn gwbl ffyddlon a graslon tuag atoch chi. Nawr, yn eich ffolineb eto, falle bod chi wedi gwyro, dewch yn ôl. Dyma mae Samuel yn dweud fan hyn. Chi wedi gwyro at Saul, at frenin. Dewch yn ôl at yr arglwydd. Gyda Saul. Dyna sydd eisiau Saul hefyd yw dod yn ôl at yr arglwydd ei hun. Nawr, mae'r benod yn barod yn wych oherwydd mae Saul wedi cael rhannu beth sy'n wir ar ei galon fod eisiau fod y bobl yn troi yn ôl ac yn addoli gyda Saul, yn addoli yr arglwydd. Ond mae pethau mynd yn well. Mae'n gwella hyd yn oed. O adnod 20 ymlaen yn enwedig, ond hyd yn oed cyn hynny. I ddechrau, beth sy'n digwydd yw mae Samuel yn dweud, edrychwch, fi wedi dweud y pethau yma wrthoch chi, nawr mae Duw yn mynd i gadarnhau nhw i chi. Dwi'n mynd i alw ar yr arglwydd a mae'n mynd i wneud gwirth o'ch blaenau chi. A felly mae'n anfon storm a glaw. Y rheswm mae hwnna'n bwysig fan hyn ac yn syfrdanol fan hyn yw oedd ei adeg y cynheuaf. Ac felly ar adeg y cynheuaf, bydde hi'n sych ac yn braf. Ond yn sydyn, mae'r glaw a'r storm yn dod fel rhyw fath o arwydd. Edrychwch, mae barn Duw arnoch chi, mae Duw yn eich erbyn chi fan hyn. Am eich bod chi wedi troseddu yn erbyn yr arglwydd. A beth sy'n hyfryd am hynny yw eto, gras Duw yw hynny. Mae nid yn unig yn dweud gyda geiriau, mae'n dweud gyda actions fel petai, gyda gweithredoedd yn dangos iddyn nhw, yn union lle maen nhw wedi gwyro. Ac adnod 19, mae'r bobl yn ymateb. Maen nhw'n ymateb ac yn edifarhau. Maen nhw'n sylweddoli. Dweud yr holl bobl y Samuel gweddiar yr arglwydd dy Dduw ar ein rhan, rhag i ni farw, oherwydd yr ydy wedi ychwanegu at ein holl bechodau y drwg hwn o geisio i ni frenin. Maen nhw'n cydnabod. Mae Duw nawr trwy Samuel wedi gweithio yn eu calonau nhw i ddod â nhw i bwynt lle maen nhw'n sylweddoli dwi ddim yn iawn gyda'r arglwydd. Dwi wedi bod yn chwennu'ch brenin pan oedd gen i'r brenin perffaith yn barod a dwi ddim yn cydnabod fel yr arglwydd yw e. Ac yn ddiddorol, mae dau beth yn digwydd fyna. Un, maen nhw'n apelio i Samuel i siarad gyda'r arglwydd ac i fynd a gweddio drostyn nhw. Rhywun i fod fel mediator, canolor, rhywun ar ei rhan nhw yn dod. Falle achos maen nhw'n sylweddoli, dwi ddim yn deilwng hyd yn oed i ddod ger bron yr arglwydd gyda hyn. Dyn ni wedi pechu'r fath raddau. Ac yn ail, maen nhw'n sylweddoli, dwi'n heiddi marw. Dwi'n heiddi marw. Os bydde fe'n drigaredd bod nhw'n cael aros yn fyw hyd yn oed, yw beth maen nhw'n darlunio fan hyn. Gweddia rhag i ni farw, oherwydd mae barn Duw arnyn nhw. Nawr, yn hyfryd, dychmygwch nawr, maen nhw wedi cyrraedd y pwynt yma. Maen nhw wedi dod i ddeall ein pechod ni sydd wedi achosi hyn. Y ffaith bod ni eisiau bod fel y cenhedloedd eraill ac eisiau brenin daearol. I ni wedi gwrthod Duw. A maen nhw'n sylweddol, dyn ni'n heiddi marw. Dyn ni ddim yn heiddi gras, dyn ni ddim yn heiddi unrhyw beth o gwbl, dim ond barn Duw. A dychmygwch wedyn clywed y geiriau yn adnod 20. Mae Samuel yn troi rownd, peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. Dyma'r antidot nawr yn cael ei roi. Nawr, pam bod dim eisiau ofni yw'r cwestiwn mawr? Wel, i chi wneud yr holl ddrwg hwn, adnod 20, peidiwch a throi i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd, peidiwch a dianc, peidiwch a rhedeg bant, yn hytrach a ddolwch yr arglwydd a'ch holl galon. Mae dal lle i chi fel pobl yr arglwydd.
Peidiwch a throi at wagedd eilunod na fedran gynorthwyo na gwaredu am mai gwagedd ydynt. Trowch oddi wrth yr eilunod, trowch at yr arglwydd. Nawr, dyma'r atebion sydd ei angen arnyn nhw. Eich bod chi wedi pechu, mae modd i chi droi yn ôl. Mae modd i chi ddod ac addoli'r arglwydd. Dyw'r arglwydd ddim yn dweud, ewch i ffwrdd, dwi ddim eisiau eich gweld chi. O'n i'n siarad gyda rhywun oedd rhywun wedi troseddu yn ei herbyn hi, ac oedd wedi penderfynu, does dim lle am faddeuant. Does dim lle am faddeuant. Forgiveness is not possible, oedd y term ges i. A dyma fi'n dweud, wel, mae hynny'n drist iawn oherwydd mae Duw yn dweud bod maddeuant ar gael bob tro. Dim ond i ni yn wirioneddol troi, ond y rheswm pam fod hynny'n wir? Pam fod maddeuant ar gael? Pam fod modd iddyn nhw droi at yr arglwydd ac nid troi i ffwrdd? Adnod 22. Dyma pam mae'r adnod mor sbesial. Mwyn ei enw mawr, ni fydd yr arglwydd yn gwrthod ei bobl, oherwydd y mae'r arglwydd yn dymuno'ch gwneud yn bobl iddo. Na chi adnod arbennig. Na chi adnod sy'n teilyngu lle ar y ffridge, ar y wal, yn y car, ar y car hyd yn oed os liciwch chi, yn sicr ar flaen eich tafodau ac yn nghanol eich calonnau chi. Mwyn ei enw mawr, mwyn ei ogoniant ni fydd yr arglwydd yn gwrthod ei bobl. Oherwydd y mae'r arglwydd yn dymuno eich gwneud yn bobl iddo. Mae'n trigarhau oherwydd bod e wedi dewis eich achub chi. Ac mwyn ei enw fe, mi fydd e'n cwblhau y gwaith ynddo chi ar y dydd ola. Clod i'r arglwydd bod e wedi dewis pobl ar ei gyfer ei hunan. A fod e wedi dewis trigarhau. Dyw e ddim yn trigarhau wrthon ni oherwydd bod gyda ni rhywbeth special i'w gynnig. Dyw e ddim yn trigarhau oherwydd bod y fi unrhyw beth fi wedi dewis, bod fi wedi rhywsut dewis Crist yn hunan. Fel mae'n dweud, mae Paul yn esbonio chi bach o'r broses yma yn Rhufeiniaid 8, adnod 28 i 30. A dyma mae'n dweud yn yr adnodau yna. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu, y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd, cyn ei bod hwy, fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab. Fel mae cyntaf anedig fydda ef ymhlith pobl lawer. A rhai a ragordeiniodd, dewis o dechrau, fe'i galwodd hefyd, a rhai a alwodd fe'i cyfiawnhaodd hefyd, a rhai a gyfiawnhaodd fe'i gogoneddodd hefyd. Na chi beth rhyfeddol bod ni wedi cael ein rhagordeinio i fod fel yr arglwydd Iesu cyn i ni gael ein creu. Cyn i ni gael ein creu, i ni wedi cael ein rhagordeinio ein dewis i fod yn unffurf ar arglwydd Iesu. A dyna yn y bôn y rheswm dyn ni'n bodoli fel pobl dduw. Am fod yr arglwydd wedi dewis mwyn ei enw mawr pobl ar ei gyfer ei hunan. A mae'n pwyntio at ei ogoniant at ei ryfeddol ras at ei gariad bod e wedi dewis, bod eisiau pobl fydd yn iddo fe, pobl fydd yn cael ei fwynhau pobl fydd yn cael ei adnabod a'i foli fe, braint aruthrol yw hynny. Ac felly mae'n dweud, yr alwad i bobl Israel yw peidiwch a troi at eilunod, byddwch y bobl mae'r arglwydd wedi'ch galw chi fod, sef ei bobl Mae yna le i chi ddod at yr arglwydd a'i addoli fe. Nawr, mae yna rybydd, a byddai'n dod at hynny mewn munud, a mae rhybydd yn glir iawn. Ond o'r rhai yna sydd yn eiddo i'r arglwydd, o'r rhai yna, a dim ond yr arglwydd sy'n gwybod pwy mae wedi dewis wrth gwrs, mae'n cael ei amlygu ni yn y gwaith mae'r arglwydd yn ei wneud yn ei bywydau nhw. A dyna sut ni'n gwybod fod pobl yn ddewisiedig wrth gwrs, i bod nhw yn cael eu hachub, i bod nhw'n cael golwg o'r arglwydd Iesu. Ond mae hwn yn wirionedd sydd yn dod i'r amlwg yn ein bywydau ni, gobeithio, o ddydd i ddydd. Yn ymarferol, mae hwn yn creu newid yn ein bywyd ni. Os i ni'n credu ein bod ni'n bobl yr arglwydd sydd wedi cael ein dewis gan yr arglwydd
I fod yn bobl dewisiedig ar wahân, mae yna oblygiadau, consequences i hynny. Enghraifft, pan ni'n cael ein temtio i wneud rhywbeth, mae dau opsiwn gyda ni'n dos e. Un ein ni'n gwneud e, neu wrth i ni gael golwg ar yr arglwydd ac ar yr efengil, i ni'n cael ein atgoffa, hang on, dwi'n berson sydd wedi cael fy achub oddi wrth y gyfraith, ac oddi wrth y math o fywyd oedd gennych lle o'n i'n nghlwm i Satan. Mae gen i'r gallu nawr, drwy nerth yr arglwydd Iesu, i ddweud na. Mae gen i'r gallu, achos dwi wedi cael fy newis i fod yn un sydd ddim yn byw mwyn y cnawd ac mwyn y byd, yn hytrach fi wedi cael fy newis fel un sydd wedi cael ei achub i fywyd o weithredoedd da. Ac felly ni'n cael ein gosod bron gyda'r opsiwn yna bob tro i ni wynebu pechod. Ydyn ni'n mynd i fyw fel y bobl mae'r arglwydd wedi galw ni fyw? Hynny yw, gwyro at y gwirionedd ac at yr arglwydd, at y ddoli'r arglwydd, neu i ni'n mynd i gario ymlaen i fynd at yr eilunod yna. A mae hwnna'n yn frwydr sydd yn ei wynebu ni bob dydd wrth gwrs. Y cwestiwn yw, ydyn ni'n mynd i yn erth yr arglwydd ceisio a ddoli'r arglwydd? Ydy'n golygon ni ar yr arglwydd? Neu ydy'r arglwydd mor bell i ffwrdd o'n meddyliau ni yn colonni ni, bod e ddim yn registro yn ein meddyliau ni pan ni'n cael ein temtio? Gweddiwch y bydd yr arglwydd ar flaen ein meddyliau ni yn calonnau ni. Fel y byddwn ni, pan ni'n wynebu y math yna o sefyllfa, yn cael ein arwain at y gwirionedd, at y penderfyniad cywir i fyw bywyd sy'n plesio yr arglwydd. Nawr, fi'n dod nôl at adnod 23 ar y diwedd, ond ni'n neidio yn funud i adnod 24. Mae Samuel yn ei herio nhw, a dyma'r tagline, os liciwch chi, y peth mae eisiau iddyn nhw gofio yn y diwedd, y crynodeb, yn unig ofnwch yr arglwydd. Gwasanaethwch ef mewn gwirionedd, sincerity, ac â holl galon. Ystyriwch y pethau mawr a wnaeth drosto. Mae'r gair ystyriwch yn bwysig fyna, Hebraeg yn enwedig yn ein pwyntio ni, myfyrio ar. Chew over. Nid just rhyw fath o meddwl am y peth, dyna fe, ond yn llythrennol bod ni'n myfyrio o ddifri ar yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud drosto ni. Ac wrth gwrs, mae'n rhan o beth i ni'n wneud pan ni'n dod at y cymundeb mewn munud. I ni'n dod mwyn ystyried o ddifri, cael dod yn ôl at weithredoedd mawr yr arglwydd, y weithred fwyaf, sef bod e wedi'n prynu ni i ryddid ar y groes. A dyna sydd yn rhyfeddol wrth gwrs, bod y mwyaf fyddwn ni yn myfyrio ar weithredoedd mawr Duw, y mwyaf fyddwn ni'n cael ein cyfeirio mewn mawl ac addoliad ato fe. Allai garantio chi. Y mwyaf mae'ch calonau chi a'ch meddyliau chi yn llawn o beth mae'r arglwydd wedi wneud, a pwy yw'r arglwydd yn sgil hynny, y mwyaf byddwch chi'n addoli'r arglwydd. A felly gweddiwch y bydd ein bywydau ni yn llawn o fyfyrdodau ar pwy yw Duw a beth mae wedi wneud drosto ni. Yn enwedig y groes ar atgyfodiad. Y bydd hwnna'n ganolog i'n bywydau ni drwy'r amser. Chi'n gweld problem mwyaf Israel a'n problem mwyaf ni yw bod ni'n anghofus. I ni'n anghofio. Gallech chi adael y cwrdd ac o fewn 5 munud, chi wedi troi nôl i fod yn fydol. Mae yna rhyw sefyllfa'n codi, chi'n cael ffrau gyda rhywun falle sy'n hollol fydol, achos i ni'n bobl sydd wedi'n anghofio be mae Duw newydd dweud a sut mae'n newydd siarad gyda ni. Gweddiwch ar yr arglwydd i'ch helpu chi drwy nerth ei ysbryd i ddwyn i gof y pethau yma. Ac wrth gwrs, mae hynny'n golygu y mwyaf i ni'n troi at y gair ac yn agor y gair ac yn myfyrio ar y gair, y llawna o'r gair y byddwn ni mwyn gallu myfyrio fwy ar natur a gwaith Iesu Grist yn benodol drosto ni. Ac yn sydyn iawn i orffen, yn fyr iawn. Dwi eisiau highlightio adnod 23. Mae 22 a 24 yw'r pinnacle fan hyn, lle mae'n dyrchafu yr arglwydd a'i weithredoedd, mae yna rhywbeth hyfryd am calon Samuel yn adnod 23. A phell y bodd i wrth i finnau bechu yn erbyn yr arglwydd trwy roi'r gorau i weddio drosoch a chyfforddi yn y ffordd dda ac uniawn. Mae rai fi, hwnna'n, un o'r adnodau yna. Far be it from me i stopo wneud y pethau yma.
Yna chi her, yn enwedig unrhyw un sydd yn arwain pobl neu'n yn gyhoeddus yn enwedig yn arwain mewn unrhyw ffordd yn yr eglwys, ond hyd yn oed i ni, fel unrhyw un ohono ni, fel pobl Crist. Peth gorau allwn ni fod yn neud gyda'n amser yw gweddio dros bobl a'i hyfforddi nhw yn y ffordd i fynd. P'un am mae'n blant i chi, p'un am mae'n gymdogion, yn ffrindiau, cydweithwyr, beth bynnag yw e. Chi fraint yw e bod ni yn gallu gweddio dros y cyhoeddi, fel mae Samuel yn gwneud fan hyn. Sdim retirement i gael pan mae'n dod at gweinidogaeth y gair, pan mae'n dod at weddio dros bobl. Mae'n gret os chi'n gallu retairo'n ifanc yn eich swyddi arferol, carry on, gret. Mae'n rhoi mwy o amser i chi i weddio dros bobl ac i gyhoeddi ac i hyfforddi pobl yn y ffordd dylen nhw fynd, gret. Ond cofiwch, dyma ein rôl ni, dyma'n braint ni fel pobl Crist, cael dod a nid yn unig gweld yr arglwydd yn ddyrchafedig ein hunain, ond dod â pobl eraill, dyrchafu'r arglwydd ger bron eraill, fel bod nhw'n cael golwg ar ei hyfrydwch e. Byddwch fel Samuel, yn bobl sydd yn dweud, edrychwch beth mae Duw wedi gwneud drwy hanes, edrychwch sut mae Duw wedi symud. Dyna beth yw'r efengyl, ynddo fe? Edrychwch beth mae Duw wedi gwneud yn Iesu Grist ei fab. Edrychwch sut mae wedi achub. Cyhoeddwch, dyrchafwch Grist, a gweddiwch y bydd ei ar waith yng nghalonnau pobl sydd mor anghennus o'n cwmpas ni, am ei bod nhw angen golwg ar yr arglwydd Iesu. Sdim brenin mawr gyda nhw, nes eu bod nhw yn troi at Iesu. Amen.